Giù mi fiù, giù mi far, giù mi darò c'è la sua Qu'è la sua? Rai un po' fai Do black and white Ooh, and I burn Fueled in sproping agents Burning hard, you will stay clean Ooh, and I burn Turning my direction Quench my blood With gasoline Give me fuel, give me fire Give me that one, tell us all Yeah